media. Yes. And your daughter, you and your daughter open a confidential letter. Europe never spoil reach this extent. Your daughter, you and your daughter, before the letter go to the person, your daughter and you have opened letter and started reading it on air. Hey. These people really dey kolo. Dem dey kolo. No be Vera first come out say e don receive letter before we come and dey read am. For una mind, una really no law. No wonder una another person choose over their, choose another person over this family. Agbon edere gbeni me. I'll prove you wrong. Your name is not Mabel. Please, guys, follow this page. Thumbs up to this video. Follow this page. Share this video. Badge, star. If you feel like support, I get star, I get badge. Support my page. The whole details is there. Let me cut to the next one now. You see, Enoge, I want to get Enoge's details, please. They have told me they need Enoge's details because I let them know that Enoge don't allow his children to sleep. Okay. I showed them the video. Yes, Enoge's arms, they are interested in him and Proud Mom. They are very interested because I've showed them the video where the so-called Proud Mom would drink and be messing up. Hey! You no show the video when Vera take dey hold Benjamin gbola. You no show the video where Benjamin and Vera take dey tutufaga for where pikin dey. German law dey tell una I drink, for instance, if na true, I come dey hold gbola. You no law now another family, your una pikin, so-called pikin wey we no know, choose over another man family. Una no fit do something. Oga, na go and zanza your papa. Na go and zanza your mama. Na go and zanza everything when e concern you. Say amen. They are interested. I think it's high time we flush this nuisance out of this country. Okay. It's high time we flush this nuisance. I don't want to talk much. It's as if maybe we are dancing around in this social media with this whole thing. Now, this whole thing now will come to an end with full force. And people that will injure, will injure. People that will go in, will go in. Na Vera go go in. Yes. This is why you see government does not want to give Nigerians document anymore inside here. Because of the bad ones that are already here, they give document, don't use document for anything good. Fight and fight and problem and problem. Did they tell you that they want, we came here because of problem? Ukrainians are here now. Why you no advise Vera make Ogun zanza you? Vera no, the truth, the way they bully you, you when you Oga, na go kpai your mama. Na go kpai your pikin. Na go kpai, God, Vera take dey this go bully innocent pikin. You no see that one. Vera dey hold Benjamin smoke carrots. You no see am. Na another person you dey see. Na go zanza you in the mighty name of Jesus. To put Ukrainians, that's why they're looking. Even you don't have ticket, you enter. You no go save Benjamin pikin. When they do, when their mama, when him pikin, Vera dey hold him papa gbola. Umaya save any. You no go save all those ones. Na your good go kpai you, oga. Na your good go kpai your pikin. Na your good go kpai your mama. Na your good go kpai your papa. Esu wo ga gbuwa. Because na Vera children na need help. Your own children na need help. Mama wa gbera ba. Promise need help. Una no fit do anything. Oga, na go kpai your papa, your mama, your sister, your husband, everything wey concern your wife. They catch you, give the person stop and they return the person home. See again, two mothers, they return in Stuttgart 2 days ago. A woman with four children in Hagen, they deported her back. Now, someone like Enoge came up to say, you know the case, he used to eat Adoro. The government want to know the case. I've let them know. I'm even looking for Eddie Murphy. I want to contact Eddie Murphy so that I think he has more evidence also. Okay, you want contact Eddie Murphy, get my address. Eddie Murphy get my address. Call. And Eddie Murphy, they don first collect your pikin. You know the way. He drink before they collect you. Uwa sun uwe de nebo ero wa. Enoge said he's mad. I told them, if he says he's having mental issue, this is somebody that I've been talking on live video. What is the mental deranged person doing on live video? Fine and good. Vera, when e dey take my kolo mental tablet, wetin she dey do? Benjamin, when e dey kolo, wetin e dey do for live video? Abi all those records wey take dey hold Benjamin gbola, you were here, you no come across am. So, una feel say anybody dey una hear carry go, they go hear it, see how it happen. All those video, na one person, na one person una go carry go when e go call all of una name. All those audio, you bring everything come out. E go come be like film for una say no be wetin una go for. Now una come see. Una go kpai you, kpai Vera. Let them inject him. Let him be injected. Let Enogie be injected. Let him know that it's not okay. The children does not sleep. The children does not. This time when you take the call, so your own dey sleep. Your own no, e dey all wow, you no sleep. Now your own, why una no dey care about una self, una dey care about another person, yo? Not sleep. Every time, noise and you keep madam. Madman night, he be knocking pillow, disturbing everybody. Yes, Madam Nora should get ready to cry on Facebook because Nigerians they are ready to come and take that home. Oh. And they will show card because they need children now, like tomorrow no dey. Now your own they take now they need children like tomorrow no dey. Now your own they go be the victim. Now your own go be the victim of the children wey Yoga aunt wants. Your own na Vera own will be the victim. Yes, with the authority of the Most High God. Can I prophesy? Children now. And they say they know what they have. They don't know how to maintain their children. Let us see how it goes. Let us see how it goes. This whole thing is getting, they make somebody cannot relax in this new. Noise, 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 noise. You carry somebody's children. Vera wey be Shewawa, you no advise am. Oga, I no blame you. You know say most men wey we dey see these days, kpekus water, eriki ame wine, you know they make them dey reason well again. All those men wey don tell, wey don toto, iya yi me wine. Oga, stop kpekus. Stop eating kpekus. Oga, stop eating kpekus. Kpekus no be for everybody. Who no first get number 6? If you just start kpekus, all the gbe one me two one. You go just taba. Oga, stop kpekus eating. Be posting them. Someone that is alive, children that are innocent, that don't know what is happening. You post children die, children don't die, children. And no, they are ready. Eh? Oh, hello. Na film. Am I dreaming? Who dey talk to pikin for this social media? Who dey bully innocent pikin? No be Vera. Na your good go buy you, oga. Promise brother, na your good go buy you. For you now. They are ready for you now. You post am, You go there, market. You keep insulting the young man. The young man is taking care of his children. Who ask our market? Make dem do am first now before una ask our market. I be na to talk. His building is paying tax. He's paying rent. And you say under government, what is it? Under government help. And you are insulting another person that is better than you. The government is interested. I give you before this month, they will pick those your two, three children. Your wife will cry on social media. When I told that they will pick Valerie out of that place, nobody, you think I'm joking? He said it, oh, she, this is our brother said it, they will kick Valerie out of there. We are educated to the beam. We are too responsible in this Europe that Europe, even that passport, we have the passport also too. For your mind now, you be better. You just see you dey talk, you go say you get level. Now go and buy you. Who told you that they cannot collect passport for you and return you home, baby? Who told you that? It's their passport. You carry passport. Una no get shame. Pikin una no fit collect, and una know all those law. Pikin una no know where. Una see dey ask, "Where is Valerie?" Abi? Passport, is it, do you think there's a guarantee for you to be stupid in the country? At all. And they look at you. They can only read your passport if you are passport by birth. If you are passport by birth, it might be impossible. But you, just as a nobody here, they will collect that passport back from you. They are causing nuisance here. Yeah. They are causing nuisance here. I'll beg you, please. I need a And na Vera dey do well. Vera, Agboke Degbe ma, wo take a time. Because people wey dey follow you, all of them meet one like you. Before Vera go make, e go good. E go get number 6, e go hard. 'Cause emo ya nisi ko we, e ya ohua. No be man a be ya so pa be rugu ya. I need a Na give the give am. Before the Vera or the Vera, the one of Mayfair, I'm cutting it. I need proud mom address and I need proud mom full details. They are interested, and the social I contacted, the social also in Stuttgart said they need the details, please. That some children need to be collected away. Hey. I don't like, I don't know. Hey. And she was making, she was making, where is she now? They pick her out, pick the children up, and the children are with government and they are living a good life. It's high time. Now make am. Because una hear hear, we see as say among all of una no hear hear o. Na im make am we no wan give una Valerie. E better dey with government, because we no want Valerie to come to this set of people to be reasoning the way you people are reasoning. Are reasoning. Are reasoning. Are reasoning. Are reasoning. Ah, boy. No wa sun wu betele bo ro kwa. If they collect the children, does not mean that they want to kill the children. It's better the children go and live in a conducive environment than to live. No worry, now your pikin eh go fit there. Your pikin will be nice being there, okay? So with the authority of the Most High God, I pray may your children go to social house. You and Vera. Now wetin una wish people, now you go come back to una. Passengers, feed your children. You know, ask Vera. Is it that money you want to feed your children? I married a wife that was also a strong judge here also, and also work in this Wunget Hall. Yeah, but My brother, my people, we will come analyze this video finish for live video. Ah! Vera, no wonder. Nuna ohua. Now those people be people wey take back up. Well, remember, if now these people be your supporter, you no get supporter. You no get. Na ozuo. Oh, we wa muye kiko. God bless you all for watching. Please kindly share this video and thumbs up. Bye bye for now.